Nkundira ndakubwira ngo Pasika ni igihe iminsi mibi ikubera myiza. Uhoraho yabariye Mose na Aroni muri Egiputa, ntiyabariye bashitse mu gihugu c'isezerano, yabariye muri Egiputa. Sinzi igihe uri kuracamo muri Egiputa yawe, mu buja bw'ubugwara, ubugwayi buguma bugaruka, amadeni aguma agaruka, ibyago biguma bigaruka. Uko bimeze kose, Pasika n'icibutso c'imisi. Bakunzi dusangira ijambo ry'Imana, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ndavuze ngo Pasika nziza. Turabe mu gitabo cyo Kuvaho, igice cya 12, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Kuvayo igice cya 12, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Umutwe w'amajambo avuga ngo: Uhoraho abarira Mose ibyo gutanguza Pasika. Uhoraho abarira Mose na Aroni mu gihugu ca Egiputa ati: "Uku kwezi kuzobabera imfura y'amezi, kuzobabera ukwezi kwa mbere mu mwaka." Imana ihabwa icubahiro. Pasika ni icibutso. Nkundira ndakubwira ngo Pasika ni igihe iminsi mibi ikubera myiza. Oh haleluya! Sinzi igihe uri kuracamo muri Egiputa yawe, mu buja bw'ubugwara, ubugwayi buguma bugaruka, amadeni aguma agaruka, ibyago biguma bigaruka, ibintu biguma vyisubiriza, kwimuka umwanya wose, bakwirukana mu nzu umwanya wose, ku kazi bigorana. Uko bimeze kose, Uhoraho yabariye Mose na Aroni muri Egiputa, ntiyabariye bashitse mu gihugu c'isezerano, yabariye muri Egiputa ngo: "Uku kwezi kuzobabera imfura y'andi mezi." Ntikwari ukwezi kwa mbere, oya. Reka ndakubarire, muri iki gihe cya Pasika witege iminsi myiza, witege yuko Uhoraho aguhindurira iminsi wahora ugandariramo, iminsi wahora uririramo, ugiye kwibyiniramo, kwishingiramo intahe, kwitsindiramo, kuyungukiramo, kuyivyariramo. Haleluya! Uwizere, witege Pasika nziza, Pasika y'iguhindurirwa ibihe, ukaronka iminsi myiza. Pasika n'icibutso c'iminsi myiza, guhabwa iminsi myiza mu gishingo c'iminsi mibi, iminsi yo kunezerwa mu gishingo c'ikigandaro. Urakoze kudutega yombi, uragahezagirwa we n'abawe. Amen kandi amen.